سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبه نستعين. Sûra Qafê û ayet 15 kitabê Tefsîrê Zemexşerî rehmetullah aleyhî ayeta 15 înşallah em bixwînin. Belê, dikarî sida xwe hinkî jî tu nêzî mîkrofonê bidî baştir dibe. Belê. Ana çawa ye? Baş. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Efe ayina bi xelqil ewweli bel hum fi lebsin min xelqin cedid. Allahu Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu biz birinci yaratılıştan aciz miydik? İstifham inkaridir. Yani hayır aciz değildik. İlk yaratılışı yaparken, yaratırken aciz değildik. Peki belhum o müşrikler, o inanmayan o kafirler fi lebsin min halkin cedid. Onlar ise yeni yaratılışta bir şüphe içindeydiler. Kafaları karışık bir şüphe içindeydiler, inanmıyorlardı ikinci yaratılışa. Şimdi bakalım Zemahşeri nasıl açıklama yapar. Şimdi eve ayina bu nefs mütekellim mal gayr fiili, ayye fiili madisi, ayye bil emri yani manası bir işte aciz kaldı. İza lem yehtedi liveci amelihi. O işe doğru bir yol alamadı demektir. İza lem yehtedi liveci amelihi. Vel hemzetü lil inkar. Efe ayina bil halqi başındaki bu hemze, efe ayina başındaki hemze lil inkari, istifham inkari içindir. Yani biz aciz miydik? Hayır, aciz değildik. Vel mana tefsir ediyor Zemahşeri. Enna muhakkak biz lem na'ciz. Yani birinci yaratılışta biz yaratırken aciz değildik. Kema alimu anil halkil evvel. Efe ayina yani biz o nasıl ki birincide aciz değilsek ikincide de aciz değiliz. Onlar da zaten biliyorlardı bildikleri gibi kema alimu o kafirler bildikleri gibi anil halkil evvel yani Allah'ın birinci yaratılışta aciz olmadığını, her şeyi Allah yarattığını inanıyorlardı zaten. Hatta burada Allah-u Teala buyuruyor Celle Celaluhu biz nasıl birinci aciz değilsek hatta na'cize anisani hatta biz ikinci yaratılışta aciz olalım. Ki birincide yoktan bir şey zaten ileride açıklayacaktır. Olmayan bir şey yaratmak insanın aklına göre zordur. Ama Allah'a göre tabii kolaydır. Sümme kal, sonra Zemahşeri onlar, o müşrikler Allah-u Teala buyurdu La yunkiruna kudretena alel halkil evveli. Onlar bizim ilk yaratılışımızdaki kudretimizi inkar etmezler. Yani ilk kainatı, evreni, alemi, masivallah ilk yaratmada onlar bunu inkar etmezler. Ve i'tirafuhum bizalike. Şimdi Zemahşeri bunu açıklama belagatini açıklıyor. Onların, o kafirlerin bu Cenab-ı Hakk'ın ilk yaratılıştakine aciz olmadığını, yarattığını itiraf etmeleri fitayyihi bu itirafın içinde el-itirafı bil kudreti alel iadeti. Aslında Allah'ın ilk yaratılışını kabul eden, itiraf eden bunu aynı zamanda Allah'ın öldürdükten sonra yeni bir hayatta dirilişi, dönüşüme de kudretinin itiraf etmek burada vardır. Fitayyihi onun içindedir. Onun... Evet evet ben de onu diyorum, onun içindedir. Evet aynı şey. Yani madem ki birinci yaratıyor ve gözümüzle görüyoruz, bu evet. Kudreti inkar edemiyoruz çünkü gözümüzle tabii. Görüyoruz, müşahit evet. Oluyoruz. O halde evet. İkinci halkın yaratılışında da aynısı bunun içindedir. Bunun içindedir. Doğrudur, aynen. Seyda Hocam, ev sümme kâle faili ve serraci'i bol şebeke. Sümme kâle. Neresi? Sümme kâle. Sümme kâle, kê got, kim dedi? Yani Zemahşeri ku Xuda Teala yani di wê ayetê de tê fehmê. Hum, Zemexşerî got li vê derê. Zemexşerî tefsîr dike çimkî. Ez zanîm Ama wê Zemexşerî çima bi xeybetê bije summa qale? Ya ana. Seyda demî racê ber Allahê ve bikî düzgün ol. Erê behsa Xwedê dike ji xwe ana mesela Xweda Teala ev eyîna ama Zemexşerî tîne dibê yani Xweda gotiye yani Allah. Sümme qale Allahu Teala demişler ki hum Tamam. La yunkirune La yunkirune. kudretena alel halqil evveli ve ihtirafun Evet, bi zalike evet. fi tayyi el ihtirafu bil kudret alel iadeti ya. Tamam, Evet. evet. Yani Evet. Xweda Xweda negotiye mefhumê wê derkeve ji belê Mefhumê wê derkeve derkeve, her tabii. weke Xweda gotî. Aynen, tabii tabii. Mefhumê wê derkeve. Ayetê de wisa tê dan. Belê. Bel hum aksine onlar o müşrikler fi halk lebsin fi lebsin ayet emri min halkin cedid. Yani onlar bir şüphe içindedirler. Lebsin diyor ey fi halkin ve şüphetin. Bir kafaları karışık bir şüphe içindedirler. Niye peki bu şüphe nereden kaynaklandı? Kad lebbese aleyhimuş şeytanu ve hayyerehum. Çünkü şeytan bu telbisi şüpheyi onlarda meydana getirdi, onları kalbine attı ve onları şaşkınlığa çevirdi, şaşırdı, hayrete bıraktı. Ve minhu buradan şu anlaşılıyor kavlu Ali radıyallahu anhu Hazreti Ali çünkü innehu şeye diyor ya Haru Haris Haris adında onda sual soruyor Haris İmam Ali'den tabi bu müthiş bu cümleyi ben bir yerde okudum size tam İmam Ali'nin sözünü tamını söyleyeyim. İnnehu lemelbusun aleyke ya Haris ya Haru ey ya Harisu yani senin üzerinde kafanda karışıklık şüphe olmuş. Nedir? İ'rifil hakka ta'rif ehlehu. Sen önce hakkı tanı, ehlini tanırsın. Tabi bunun aslında böyle demiş, o son cümlesini almış. İnnel hakka vel batile la yu'rafani bi aktarir ricali. İmam Ali'nin sözü budur başı. Diyor ki, buyuruyor ki, hak ve batıl insanların miktarları, kıymet ve değerlerine göre hak ve batıl tanınmaz. Peki o zaman nasıl hak tanınır? İ'rifil hakka ta'rif ehlehu ve'rifil batile ta'rif ehlehu. Hakkı tanı ve hakkın ehlini tanırsın. Batılı tanı, batılın ehlini tanırsın. Evet. Seydayê Mela Qedrî min jî lê nihêrte divê we heddesenî el Hirmazî anil Eynî qale qame el Haris bin el Hawt el Leysî ila Eliyyin feqale lehu Hazreti Ali re gotiye eteranî azunnu Talha ve Zübeyr ve Ayşe ictema'u ala batilî Yani tu texmîn dikî ku vana li ser batilê ne tu heta bi wan re şer dikî. Feqale lehu Eliyun ya Haru inneke melbusun aleyke innel haqqa vel batile la ya'rifani bi aqdaril ricali i'rifil haqqa i'rifil haqqa ta'rifu ehlehu ve i'rifil batile ta'rifu men etahu. Ta'rif ehlehu. İ'rifil haqqa ta'rif ehlehu. Ev ya ensab el eşraf min jê girte yani xeberdana Hazreti Ali bise. Yani di herba Cemelê da ev ya radibe dibê yani ya Elî tu li qarşî van însana derteyî van însana dibe ku temam li ser batilê bin Hazreti Elî dibê însana bîne li heqiyê qiyas bike. Heqiyê nebe li însana qiyas neke tu şaş dikî. Belê belê. Kerem. Yani belê. Yani insanlar hepimiz hangimiz olursak olalım falan kes dediyse tamam. Yani öyle değil, beşerdir. Evet genelde iyi insan, sağlam insan, insan hüsnü zanneder ama falan kesi hakka ölçü yapmayacaksın. Hakkı tanıdıktan sonra o hakka göre insanları ölçeceksin. Batılı tanıdıktan sonra ona göre insanları ölçeceksin. Evet. Şimdi şunu söyleyeyim size. Bu kelime öyle bir ölçüdür ki Hazreti Ali radıyallahu anh bu kelimesi. Evet, bugünkü evet. dünyada efendim falan böyle yaptı, şunu böyle yaptı, falan adam böyle etti, falan şu etti. Hepsi bunun planın, bunun, bu planın adamın adıyla, şuyla, buyla hakkı onun arkasında arıyoruz. Halbuki hakkı bilmeden hakkı halktan arıyoruz. Aynen. Ya, Hakkı aynen. haktan. Öğren sonra, batılı öğren Evet. sonra batılın ehli kim olduğunu. Zaten meydana çıkar. Aynen. Hakkı haktan, batılı batıldan öğren. Evet. Evet. Ya. Eyvallah, bu bir şey bana hatırlattınız. Allah razı olsun. Şimdi bugün bu söz İmam Ali'nin sadece ümmet-i İslam için değil, tüm insanlık için evrensel bir hakikati söylüyor. Bir ölçüyü koyuyor ha. Aynen. Yani hem Müslümanlar için değil, tüm insanlık içindir aslında. Onun için bir şey aklıma geldi. Taha Hüseyin bir yerde diyor ki, diyor bu sözden leyse hunake kelamun eksere ihkamen ve rıfaten. İmam Ali bu sözü üzerine. Yani orada bundan Tabii daha şunu sağlam söyleyeyim. Peygamber ene medinetül ilmi ve aliyyün babuha Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten bu Müslümanların arasındaki ihtilafın Hazreti Ali gibi bir ilim deryası gibi olmasaydı, bir insan olmasaydı bu mesele çözülmezdi. Herkes karşımdaki insanın terörist ben haklı diye iddia edecektir. Ama Tabii. Hazreti Ali'nin bu meselesi kimin haklı, kimin batılda olduğunu, kimin hak sahibi olduğunu, kimse kimin ne olduğunu burada açık ve net meydana çıkıyor. Aynen, ve bu da aynen. bizim için fıkhi meselelerde aynı bu mesele şeydir, icra ediliyor. Yani evet. Fellebsü şeytani aleyhim. Orada dedi ya onlar lüks içinde şeytan onlara telbis etti, şüphe koydu, şaşırdı. Peki ve lebsü şeytani aleyhim ne demektir? Yani tesviluhu ileyhim. Yani onlara süslü gösterdi. Şeytan batılı onlara hak elbisesini giydirdi, böyle gösterdi. Şu enne ihya el mevta yani ölülerin diriltilmesi emrun haricun anil adeti. Dediler ki bu olağanüstü bir şey ya. Bu nasıl büyük gördüler. Bu adetin normalin dışındaki bir durumdur. Normalin dışındaki bir durumdur. Olağanüstü. Ölülerin diriltilmesi. Olağanüstü. Buyur. Evet. Ve tereku lizalike el kıyas sahihe. Bunlar böyle düşündükleri için, böyle kafalarında bu batıl olduğu için doğru olan Bu şeytanın tesvilinden dolayıdır ki Tabii. Tabii. onlar ne yapmış? Terek vel kıyas-ı sahih. Tabii. Tabii tabii. Zaten şeytan onlara süslü gösterdi ki dediler ki bu ölüleri diriltmenin diriltilmesi bunlar normal dışı bir durumdur. Bu nedenle onlar doğru bir ölçüyü bıraktılar, terk ettiler. Nedir? Doğru bir ölçü şudur. Enne men kadire alel inşai o zat ki bir inşa, bir şeyi yeniden yapmaya gücü yeten bir zat varsa kâne alel iadeti akdere. Elbette o onu tekrar iade etmesine daha da kadirdir. Daha da gücü vardır. Çünkü bir şeyi inşa etmek akla göre, mantığa, düşün, beşer düşüncemize göre bir şeyi olmadan getirmek o daha zordur. Bir şeyi dönüştürmek o kolaydır. Ama Allah için her ikisi de aynıdır. Değil kulte. Yani şimdi şey söyleyeyim, yani kıyas yok olmak, yoktan var etmek, var olan bir, yani vücudu var olan bir şeyi tekrar meydana diriltmek, elbette ki yoktan var etmek, var olan bir şeyi düzenine getirmekten daha zordur. Tabii. Evet, birinci evet. zordur yani. Evet. Akla göre birinci zordur ama Tabii, akla o göre birinci zor olanı kabul ediyor. Şimdi gözlerin önünde zor olmayan ki o bedenin ki Allah-u Teala men halakal izame ve huve ramim ve huve bi kulli şeyin alim ayet-i kerimeye baktığınız Evet. zaman bedenin, cisminin parçaları nereye giderse gitsin, ne çürürse giderse gitsin, Allah bir külli şeyin alim toplayacak ve onları diriltecek yani. Bunda bir Aman şey yok tamam. yani. Evet. Seyin kulte. Eğer sen söylersen, söylediğin zaman lime nukirel halkul cedidu o li filebtin fi halkin cedid ayeti sonunda var ya, niçin o birincide halk marife gelmiş ve bu halk filebtin halkin cedidin nekire olarak niçin getirilmiş? Ve halla urrife kema urrife el halkul evvelu. O efe'ayina bi halkul evveli orada. Marife yapıldığı gibi niçin burada da sonunda da bunu marife getirmedi, nekire getirildi? Kultu. Şimdi bunun bir sebebi var. Yani bir belagat olarak Zemakseri diyor ki rahimahullah kuside fi tenkirihi ila halkin cedidin o halkil evvel marifeden nekireye dönüştürülmesinden şu kastedildi. Amaç, hedef şu. Nedir? Lehu şe'nun azim. O halk-ı cedid, o yeni yaratılış öyle büyük bir olay, büyük bir durumdur. Ve halun şedid, ağır, şiddetli bir durumdur. Peki o zaman hakkun, haktır ki men semi'a bihi en Hakku men semi'a Seyda Bey. İdafeyle okursun iyi olur. Tamam. Hakku men semi'a bihi yani onu işiten bir kimse en yehteme bi ona önem vermesi haktır, gerçektir. Çünkü ikinci yaratılış büyük bir durumdur. Ondan sonra ağır bir durumdur. İnsanlar mahşerdir. Orada bir hesap, kitap vesaire. Orası duyan bir insan, akıllı olan ne yapar? Ona önem vermesi haktır, gerçektir. Ve yehâfu hem de korkması ve yebhase anhu hem de ve yehâfe ve yebhase. He, tamam. Men sebebi en yehtemme bihi ve en yehâfu ve yebhase anhu. Evet, o enni unuttum. Yani korkması ve onu araştır, peşine düşmesi gerekir. Bu da gerçektir. Ve la yak'ude oturmasın ala lebsin fi mislihi. Yani o şüphede, o misli şüphede oturmasın. Yani o birincideki olan şüphe ettiği gibi, mesela adam dedi ki ikincide ben şeytan ona lüks verdi ya, o orada o misilde oturmasın. Yani o büyük bir o ikinci hayat için araştırma yapsın, korksun ve ona önem versin. Evet. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Allah Celle Celaluhu buyuruyor, biz insanı muhakkak insanı yarattık ve ona nefsinin vesvese verdiğini biliyoruz ve biz ona şah damarından daha yakınız. El vesvesetu, önce vesveseyi tarif ediyoruz. Es-savtul hafiyyü, vesvese demek gizli bir ses, fısıltı. Ve minha, yani Arap dilinde hangi örnek getiriyor? O savt-ı hafi manasında vesvasul haliyyi, haliyyi. Yani bu şeylerin vesveseleri, bu insanın bu altın takıları var ya, onların hareketi. Bir de ve vesvesetun nefsi, nefsin vesvesesi ne demektir? Ma yahturu bi balil insan. Yani vesvasul halyi ev hissi nedir? O da anis hafi sevktir yani. Evet evet tabi. Ve vesvesetun nefsi şey. Evet. Nefsin vesvesesi ne demek? Ma yahturu bi balil insan. İnsanın aklına gelen, kalbine hutur eden, düşen şeyler. Ve yehcisu fi damirihi min hadisin nefsi. Yani nefsin konuşmasından insanın kalbinde olan fısıltılardır. Verdiği fısıltılardır. Ve yehcisu. Vel ba'u misluha. Ba da o şey gibidir, vesvese gibidir diyor. Bi kavlike vel ba'u misluha. Onun kendisi gibi fi kavlike savvete bike. Yani vesvese gibi. Vel ba'u vesvese gibi değil mi? Seydam. Vel ba'u misluha. Kürseni söyleyin. Ba veki huya fi kavlike savvete bikeda. Ha, misluha. Bu savvete bikeda. Tamam, tamam. Basi neyse bu ma tuvesvisu bihi basi de aynı onun gibidir. Yani ba evet. Zaiden mi ta'diyen mi? Bu da ta'diye demek istiyorlar. Sürecek zaten. Evet. Vel ba'u misluha fi kavlike savvete bi keza dediği zaman falan ses çıkarttırdı ve hemmete bihi fısıltı yaptı ve yecuzu caizdir. Yani buradaki ba ta'diye için. Yani buradaki evet. Zaide değil. Demek anlamı. Tabi tuvessisu bi nefsu tabi. Bu ta'didir yani. Ve damiru lil insani o bihi damiri hi de o da insana racidir. O zamir. Evet. Seyda عفوا عفوا جرى أول صوت بكذا وهمس به أو أو زايدة Zayide demek. وإجا ويجوز أن تكون للتعدية أو جرب زايدة التعدية demek. يعني Yok دبا- burada zayda geçmedi ki. سيدا يعني صوت بكذا شو أو بياوي بيا متعدبون نينه وهمس به اف ما توسوس به أو جوصا لبني Yuvesvisuhu nefsu. Tamam. Yani ba Yani- zayide ama şeyden zayide ba zayide demek anlamı. Birincisi onu demek kastediyor. سيدام يعني أي أول الباء İkincisi والصلة tadiye diyor. وين بنيت بيع Bel ba- أي الباء والصلة كما تقول ينطق به مني ونعلم ما توسوس Yantiku نفسه yantiku bihi. والباء زايدة ما زايدة يا Yani buna da savvatahu hemesehu diyebilirsin. Evet. ما توسوس نفسه جا اما توسوس نفسه دبوت كبغوتا ما توسوس نفسه Evet. Ve yecuzu caizdir en tekune lit tabiyeti. Bu bağının tabiye için olması da caizdir. Ve zamiru lil insani, zamir de bihi insana racidir. Ey ma tec'aluhu muvesvisen. Yani nefis onu ne yapıyor? Muvesvis hale getiriyor. Vesvese veriyor. Ve ma masariyetun. Buradaki ma tuvesvisu bihine ma da ma masariyedir. لأنهم çünkü Araplar yakulune diyorlar. Haddese nefsehu bi keza. Yani kendi nefsine bir şeyi konuştu, söyledi. Kema yakulune nasıl haddesethu bihi nefsuhu. Yani haddesethu bihi nefsuhu dedikleri gibi haddese nefsehu bi keza da diyorlar. Veczibi nefse iza haddestaha. İza nefisle konuştuğu zaman onu diyor yalancı çıkar. Onu yalan kabul et. Nefis konuştuğu zaman. Vekzibin nefse izâ Haddesetaha. haddestaha. İza haddestaha tamam. Evet. Onunla İnne konuştuğu sıdkan zaman- nefsi yuzri bil emel. Nerede? Aşağıda. Evet. İnne sıdkan nefsi yüzü bil emel. Bile. Vekzibin nefse. Tamam. O senin kalbine gelen nefsinin sana vesvese ettiği her şeyi onu yalanla. Tabii. Niye? İza haddestaha onu o nefs sana söylediği şeyleri onu yalanla, onu terk et, onu onunla şey etme, onunla güvenme, irtibat etme. Niye? İnna sıdkan nefsi nefsin vesvesenin Emeli. vesvesenin nefsin nefsten gelen vesveseleri kabul etmek yüzri bil emeli emeli te yani insanın isteklerini arzularını tehir eder. Mesela falan işi yapabilir miyim? Nefs sana yapamaz. Ama ben yaparım diye onu hücum edersen yaparsın. Tabii. Evet. Ve nahnu akrabu ileyhi. Burada Allah-u Teala Buradaki buyuruyor. وَكْذِبِ النَّفْسَ اِذَا حَدَّثْتَهَا ki buradaki nedir? Müteaddi gelmiştir. Evet. Kendi kendine müteaddi gelmiştir. Evet. Ve nahnu akrabu ileyhi. Mana vesvese he Seyda. He? Ve derede mana vesvese tine. Sadece vakti te bi nefse xwe re xeber da. Evet, tekziba Tasdika wê neke. Ve kabul neke ama ama peyda bir şey şeyde demlere vakti idâ haddetha inne sıdkan nefsi yudli bil emel. Böyle. Yani ev vesvese tefsi, nefse tefsik kuştara tasdik ayı ki evet te tehil ki. Tena yine muradatte. Evet, senin, evet. Ve nahnu akrabu ileyhi. Cenab-ı Allah buyurdu ki ben o insana onun şah damarından daha yakınım. Tabi burada haşa zatıyla mecaz, haşa. Allah zaten mekandan içinde münezzehtir. O halde mecaz olarak kullanılmış. Vel muradu, murat nedir? Yakınlıktan. Kurbu ilmihi minhu. Allah'ın ilmiyle insana yakınlığıdır. İlmiyle, kudretiyle vesaire diğer sıfatlarıyla insana yakınlığıdır. Ve kâle gayruhu başka o mu yoksa ben yanlış söyledim. Evet ve ennehu yeteallaku bi ma'lumihi minhu. Bu yakınlık yeteallaku bağlıdır bi ma'lumihi Allah'ın ilmi minhu insana yakınlığına Ve ilgilidir. ennehu Allah'ın ilmi yeteallaku bi ma'lumihi minhu. Malumê Xwedê ji insan yani ilmê Xwedê xwe pê ve malumê Xwedê ji insan xwe pê ve digire yani. Yani yakınlık Ve min evet, Allah ahvalihi. ilmiyle Allah ilmiyle insana yakınlığıyla ilgilidir. Ve min ahvalihi دقيقة سيدا عفوا أبان ضمير حبو حبو كاب جيبك وأنه علم خدا يتعلق خد بمعلومه بمعلوم خدا منه جي إنسان Minhu insan. Nasıl? Minhu insanla ilgili. Ha, nasıl Evet. yani? Evet. Allah ilmiyle insana yakınlığıyla alakalı ve min ahvalihi ve taallukan bu ilmin ahvallarındandır. يتعلق بمعلومه منه ويتعلق بمعلومه من أحواله. بل منه ومن أحواله. O zaman insanın ahallerinden evet. Taallukan öyle bir taalluk bağlılık ki la yakfa aleyhi şey'un min hafiyatihi. O gizli insanın gizli şeyinden hiçbir şey gizli değildir. La yakfa aleyhi Allah'a kafi değil. Şey'un min hafiyatihi. İnsanın gizli olan şeylerinden hiçbir şey Allah'a gizli değildir. Bu şekilde bununla alakalıdır. دقيقة يعني أنا جوارا چوا رونشتا جوارا رونش چه بو؟ Yani Min sure ahvalihi taallukan. Yani bu insanın ahvallarıyla ilgili Allah'ın yakınlığı taalluk bir bağlılık değil mi? Taalluk, ait olma, bağlanma. يتعلق بمعلومه منه ومن أحواله يتعلق تعلقا لا يخفى عليه على الله شيء من خفياته insanın hafiyatlarından hiçbir şey Allah'a hafi Evet. değildir. Tabii Allah değildir, indinde tamam. bütün insanın hafiyatları alimi esirrane goti der sudur. Türk Mevlidi ne demiştir? Evet. Taalluk öyle doğru. معلومة معلومة سيدا عفوا معلومة إيه، معلومة خداج إنسان شو يعني؟ سلام على ويسي نجم إلى بنرى وأنه يتعلق بمعلومه معلومة خدا منه إنسان يعني علمية خدا تشتكي معلومة إنسانة يعني دي تشتكي دي قلب إنسان دايا تشتكي وسوسة إنسان دايا تشتكي معلومة إنسانة علمية خدا هر شيء ده خود دگره بوی بزانه بونه ای بجی خود دگره sadece bir şahsiyete iyi de tenini ne yani. Be ahvali iyi de خود دگره. Hali başa, خرابه, نخوشه صاحب چیه احوالی إيه، به شما خود في دگره. معلومة خده شما معلومة أه؟ خده شما في معلومة خده أو ضمير هاي راجع الخده باد که بمعلومه منه تمام معلومه خده بمعلومه وأنه يتعلق بمعلومه منه مم. علم خده تعلق دگره بمعلومه بمعلومه خده خده منه جي إنسان شو يعني؟ معلومه وقت چه وقت چه ملا شاکر لبه ما وقت علم خوده مم. خواه به انسانی و بگیره مم. او انسان و احوال خواه ناب معلومه و علم خدا خود معلومه خود بنسأل بني بنرى مم. تبقى الضمير في أنه وأنه يتعلق لعلمه تعالى وفي معلومه لله تعالى وفي منه كان للإنسان منه للإنسان معلومه لله تعالى تمام چه بود چه بود هات کرد يعني من Böyle. يعني ريم هاي تبوظنا كيف تي بي آخر خدش راضي والله من بالي تبي عباري خوند بولو من ما تشكي ددقوا يعني مثلا اوج يعني تشتكي كو آه، ج علم خدا را تظاهر بك او ده معلومه خدا آه، اویا جی تا بیجی انسان و ج باش خاطش دنه دون معلومه خدا بله علم خدا خوبی معلومه Yani بله Allah'ın- بله tamam Böyle. Evet. Allah'ın ilmiyle insanın hallerine, insanın yakın olması demek ve keenne zâtehu karîbetun minhu. Sanki Allah'ın zatı ona yakındır. Bir mecaz olarak. O şekilde ki ilmiyle her şeyi kuşattığı için, Kudretiyle insanı ve kainatı her şeyi ihata ettiği için sanki zatıyla o insana yakındır. Kema yukalu nasıl denildiği gibi Allahu fi kulli mekanin. Allah her yerdedir. Murat ilmiyle, kudretiyle, sıfatıyla her yerde. Yoksa zat Yani haşa. ev eqrebu dişûna e'lemu da ew kiriya ne wisa? Evet. Nahnu eqrebu iley yani e'lemu bihali. Evet. Evet. Yani ilmiyle yakındır. Ve kad celle anil emkineti. Tabi Allah azizdir, yücedir mekanlardan münezzehtir. Ve hablil verid yani meselun burada bir misal getirilmiş. Yani insanın şah damarından yakınlığı. Meselun fi fartil kurbi. O kadar ki yakın, aşırı derece yakın. Çünkü insanla beraber olan o hablil verid insanla bitişik birlikte olduğu için Allah öyle bir misal getirdi ki yani hiç insan Allah'tan, Allah insandan uzak değildir ilmiyle, kudretiyle. Kavlihim Bele, Seydan. Ev qadî dibinî de tiştekî dibêje yani dibê Rabbê alemê ji ber ku bi ilmiyeta xwe nêzî wan e êndî qurbiyeta ilmê ketiye ciyê qurbiyeta zatê. Çünkü ew wî dike gerektirmiş dike ha. Tabii aynen usta gerek aynen. Yani ev ya mecazen mecazen qurbiyeta ilmê ketiye ciyê qurbiyeta ciyê qurbiyeta zatê da atê istimal kirin belê. Tabii. Muhammed Velid mesela fi fartil kurbi yakınlığında aşırı bir yakın derecede yakın olduğunda bir Hablül Velid ifadesi misal getirmiş Cenab-ı Hak. Kavlihim Arapların kendi arasında huve milli bu kişi benden mak'adel kadireti ve ma'kidel izari. Yani bu oturma, bu oturduğumuz koltuk gibi veyahut da bu elbisem üzerindeki o kadar ki bana yakın. Bu misal Araplar diyorlar, getiriyorlar. Ma'kadel kadireti, ma'kidel izari. Ve kâle zurrumme, o da bir şairdir, kim ise birisi demiş. Vel mevtu Mek'adel kabileti zani ez olan kişi mek'adel kabileti. Kabile, vallahi alem pirik pirik yani, ev ebe. Ya mek'ad oturma yeri ya, Pireka hamile, vakta ku doğme bike, ev pireka ku doğum yawe citine, ev ki çawa nezike, ev jî wê ma'mer. O giredana izar ya, giredana izar ya. İzar, ben onu tam şey yapmadım, söylemedim. Tamam, evet. Vel mevtu kâle zurrumme vel mevtu ednâ li. Yani ölüm bana daha yakındır minel veridi. Yani o kadar ki ölüm yakındır, bu şah damarından bana daha yakındır demiş zurrumme. Vel hablu el erku. Bir dakika, altta da şey var. Hel eğduven fi ayşetin ragî. Yani pişti ku, yani ölüm şah damarından bana yakınsa, daha yakınsa, ben evet. Güzel bir hayat, bir hayatta olabilir miyim? Bir hayat, evet. Güzel bir hayatta olabilir, yani güzel bir hayatta olabilir miyim? Zamanım geçebilir mi? Madem ki ölüm bize, bana o kadar yakınsa. Ben daima ölümü düşündükten sonra yani dünya hayatı bana şey geliyor, zehir geliyor yani demek. Evet, evet. Vel hablu el-erq. Hatta ma dûne vaktil ecelil ma'dûd naqsun ve la fi'z-zam'i min mezîd. Mev'idu rabbina rabbi mev'udu rabbin sadıkil mev'ud vallahu ednâ li minel verid vel mevtu yelqa enfeseşşuhu. Ama şerh şenet fazla. Bel icab wana kasada lo bra har har. Kerem ke boşitiye ama usa emser dar. Vel hablu hablül verid vel hablu el erku damar demek. Hablül verid. Şübye teşbihi yapılmış, benzetilmiş bir vahidil hibali. O iplerin bir tanesine teşbih yapılmış. Ela tera ila kavlihi, sen bu şairisini görmüyor musun? Görüyor musun? Keenne verideyhi rişa'el huldi. Bu iki damar, o şah damarı rişa'e huldin. Rişa'e huldin ne demek? Veya onu da söyleyeyim. Bakayım. Tu kurmancî bê Seyda tu kurmancî bê. He? Tu kurmancî bê tu kurmancî bê. Keenne dibi gazanferdu telqahu indel gazabi. Şêr leqay şêr dibî wexta ku hêrsa şêr tê. Keenne werîdeyî her du şa damarê wî reşa a heblîn xeledî, xuledî. Wekî ew ew hebû berê çerx hebû çerx ber dixistine navê û derwê dikirine nava avê pê wê çerxê dikişandin hin ji bi mila û kişandinê dihar hettir e. Yanî wekî wê benê ku alîkî di wê reşayê de diçe avê bi alîkî de jî meriv destê xwe de kaş dike a ewkî wexta ku şêr hêsa wî tê damarî dibin wekî çi wekî benê wê wê çerxê. Dibê er-rişa û er-heblul bêrî. Ne tesniye ez benî. He? Ew rîşa a xulbin yanî rîşa anî. Erê. Yanî weke her du tenê xulbê. Keenne wirdeyî her du şa damarê wî rîşa a xulbin. Her du benê wê ew ê ne, wê çerxê ne. Bîrê bîrê. Belkî alî kesê merve. Evê bîrê ne Seyda evê evê bîrê ne evê bîrê bîrê. Belê kerem. Tamam bîrê. Belê. Lîpên yanî ha. Belê. Wel werîdanî irqanî ew her ikisi iki damardır. Muktenifanî li seqeteyil unqî yani boynun etrafında orada iktinaf orada yerleşmişler. Evet evet. Yani orada orada mukaddimehima onların önünde muttasilani bir vetini o insanın damarına bitişik ön kısmında damara bitişik yeridani minerret ile baştan oraya doğru geliyor. Yeridani varid oluyorlar minerreti ileyhi. Baştan o vetin o damara doğru bitişik ona doğru geliyorlar. Yani bu tarif ediyor daha doğrusu veridanın iki bir damar o iki damar olduğunu ve iki boynuz bir sağ bir sol tarafında olduğunu ve onların da vetine bitişik o damar bitişik olduğunu ve bunların da baştan aşağıya doğru geldiğini, baştan boyuna doğru geldiğini, yeridan minebes ile baştan boyuna doğru geldiğini, boyun kısmına. Vasıyla denilmiştir. Bunlar baştan boyuna geliyor, boyundan evet. da boyundan da vetine doğru iniyor. Şimdi diyor evet, orada da bitiyor. Yani evet. Yani başları vetinle muttasıl oluyor. Evet evet, muttasıl bir vetinle bitişiyor. Bu vetin evet. de herhalde kalple yani kalbe yakın bir yerdedir. Evet. Yani kalple irtibatı var, bitiş uzantı gidiyor. Evet. Vakile denilmiştir, sümye veriden, niçin verid adı verilmiş? لِأَنَّ الرُّوحَ تَلِدُهُ Çünkü ruh ona varid olduğu için ona verid diye ad verilmiştir. Fe in kulte eğer dersen ma vecu idafetil habli ilel veridi bu hablin veride izafe etmenin yönü veci nedir dersen ve şey'u la yudafu ile nefsi halbuki bir şey kendi kendine izafe olmaz. Yani izafe, mudaf ayrı, mudaf ileyh ayrı olması lazım. Kultu, Zemahşeri cevaben diyor, ben derim ki fi ve cani. Burada iki vecih söz konusu, iki çeşit yön vardır. Ahaduma birincisi, en tekûnel izafetü lil beyani, hablül veridin, hablül min veridin. Ya izafe beyaniyedir, ke kavlihim ba'irun saniyetun, ba'irun min saniyetin. Ve sani en yurada hablül atiqi. İkincisi ise boynuna atılan boyuna atılan iptir. İkincisi fe yudafu ilel verid ve o hablül veride izafe olmuş. Kema yudafu ilel atiki. Atıka izafe olduğu gibi ona da izafe olmuş. Farklı şeyler. Bir içtima'ima bir ödül vahid. Ama ikisi de bir azada bir birlikte gelmişler. Bir içtima'ihima ki o habl ile hablül atiki Habl ile verid. Evet. Habl ile verid. Evet. Li ihtimali fi ödül vahidi. İkisi de bir azadadırlar. Bir insanın bir organındadır. Evet. Yani o da boyun şeysi boyundadirlar yani. Evet aynı yerde, boyunda da aynı azada. Ama lev kîle nasıl denildiği gibi hem Heh, buyur. والثاني أن يراد حبل العاتق. Hı. Yani maksat hablül veride hablül atıka. Tabii. Evet. فيضاف إلى وريد أو بوغازوية أو قركوية. Tabii, boğaz, boyun. أو بتشي قلبه. Evet. Ki ku çawa tê gotin hablül atık aynı bu şekilde tê gotin hablül verid jî çima çima tê gotin hablül verid باجتماعهما في عضو واحد. لو Evet. أو ku ji atıqî dihilgerê yani qelb ji dihilgerê û Belê. yê ku ji serî jî kê dihilgerê her du yani boğaza wî de li wê derê Hablu atık her du bir parçada yani ikişer girmek ki yine her du و حبل و ورید jî di qirikê de digêne. Evet. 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 Kema lev kîle nasıl ki denildiği gibi hablül ilbahi meselen. Hablül ilbahi meselen. O da diyor boyunda bir şeydir, sinir damarıdır sanki. Bele. Ew hilbul ilba jî wê dibe ya ji girmilka milî wî li rast û çep Evet. bela dibin ha. Evet, sağdan ve soldan evet. Evet. Ve aralarında şey varmış, bir menbetü örfül feres diyor. O atın örf nedir o örf? Urf ew ew hurguça wî nîne. Ew temaskî hespê Ha. ew ser ew kewî ser serê qatû orta qatiyê ew hinkî pirçek mesela parî dirêj e urf الفرس ew urf الديك urf الفرس heye. Ha, evet, evet. Ew urf الديك ew evê ew sorka ser tepa qatê dîke ya urf الفرس ew çem ew ew kê miyê ser mesela parî dirêj in ê ser serê hespê ya. Ne. Evet. Esabakum Allahu khairan kesira. Bas ya zulamino. Cezakum.